Ndak la alang itum same nang kehang la pugi kalilo ni guys kadu behanda nililan nang ye pra bro system of search youtube channel pen kardom pa jeri glok kadu behanda kardom pen pini labang so blog ni nang li tumhan kapak laing mate nang li tum ni li pen nang li tum lang ra pet pet nang pugo pimap tang tadi voice of Gen Z from labang so ke alam ke nang li tum theklong ho tai do pen voice of Gen Z from labang so song ke mi klang lo kal banglong samedi labang suwa song kini kon nasi ke seng ma kon nasi alang itum ka chingru ma labang suwa vlog song pen ni na paklang kon ikpo lapen itum non ke di kachere kanang so lo thema voice of Gen Z front atum klang ana mate lapen non ni li lam nge pading elo labang suwa voice of Gen Z front alang itum ko masa president na ko masa secretary ma lapen kiseng hut kum alang itum bang ko answer chetong ma pen kiseng hut alang itum rap chotai long media theng ko pis kanenge ma ko pisra pangatan mai ton langi sna ati sna lapen lang tang lo patang tehadi na ta manili minga klong men tuning reglo nili rong system of search youtube channel panda please pen like share comment subscribe bang nang youtube sining telo lapen a video bang ke lang pa jut po sining telo lapen sel vek po sining telo to dang te kado kita nang ira pen nang ni distamela nenge o elo to dang te deho ining kehang men si ke bang lo la penili kamatha ateng la itum la so voice of Gen Z front same la an so se iprang na kidampo la pen itum same pinida arleng complex same penapa ko la an so se nang che tonglun po pusining thelo nang itum social media ahin pen same nang pachini ponpot la pen itum same la so voice of Gen Z front pu ka opening abang ke itum da khirni la pen jengkha long same non ke bangchi la so non ke bangchi army long same itum da cleanliness drive ta bipon pol la pen tum same un an pen sport anat same ke klem ponchi phansi ning che thelo la pen tum da itum anutin same la hai molom ka sapha la pen itum la son thak thak si non iprang anat same la dang KSE tum same alang itum same aprang men na klem pon lo la pen alang itum same non na bang ge ni ke thek dun long bang kom hoilo la son ka sapha la pen itum da chilang bam ho pro de itum da da het same ko ka la pen harlong pharla long same ki ju yadim ke lang mi pik lo bon same ka sapha bang abi pochi al kapre long pen same bang bel nang ke lang bang non bang kom hoilo la sin tum kamatha pen tengi itum da society ke change ji phansi tum kamatha pon pensi la so voice of Gen Z front pu bang ke launch pon pini kamatha teng plo de overall kar biang long si pangdang pon po non na bang itum la pan claim thego ilang po si itum non ko pen dak emithang khirni long pen sari pon bom pen mul la overall kar biang long same ka pa chithang pon ji phansi bori pon po itum education na hin la pen society ke change ponji la pen itum kar bitum same iprang na kengkam chichor ponji phansi bori pon bompo korting jer phanta la pen non dak ini tum long la jarap don la media team tum phansa me rin tan suri ka dom pa jer lo la ni tum asong ke seng ke la ke ni tum mate ni tum ke la ke ka prek asohan ka sorsa phan kali la pen itum ke la ke political party buta kali la ke non itum oe ki mitum mate Gen Z tum isi unity do phansi ni tum ke la so song ke seng la pen itum selang pom te kaprek institute pen bisa menon che tong lo mate kaprek institute pen itum karbi student anke ekta unity do phansi ni tum ma la bang ka bo I poni kusi ka so song ke deng pon lo la pen itum karbeng long lo non corruption do ka ok lo la ta same itum corruption apu thakta nengje do ni la pen itum cleanliness usame la war bete uta same kudat no same sapso cleanliness program sa di poni la pen kadu ka besta so de nang chiton po si ba nang cha po si ni tume nang tuni lo la pen kaprek no son social awareness kuno mate education la pen itum society long positive change se phansi ni tume la so song ke seng pon la ka hok lo ni tum ke la ka kaprek aso han tum ka sor sa phan kali muthela ni tum karbi tum an ni tum ekta unity do phat si ni tum la so song ke seng non klang pon te non ha ing long kuno lahai ke non ke ong dong school ke non kudam pet te teacher tumang ke wang be kola ka playground se hajira pichot piti mayok ta lam thi chapak lang bang ave lahai ke chong hol ka phere ma tum student nam ta pholo ni lista me
ha chin thong se wang lo ni ta school te thek long ang lo ko son ma la sin ni ta la na khai lo wang na ko lo la sin mo ni tum pen mo ke ai ni ako o we ki mi tum bang ke la hai problem ko pi de di pha sin ni tum ma ke la so song ta ni ke deng ponji ko sin ni tum ma ke lam klar ka chipi lo lan pen sin ni bang ai ni ka lan men si ka ching to ni lo ka dong ka dong ni men hello ni li hello founder president la pen pu lang li hello vice president la pen la pu lang li bang ke general secretary lo la pu alang li general secretary bang sami regima kam sapi pu alang li bang ke RJ copy alang li vice president aro li hello founder president ni men thare long ri lekte mane la pu sela ko ni litum ke non son jo la non son ni litum non lam ka chipia teng bate mane kapre ka son han sorsa se usikan ngi same non son ke wang det ti lo he non son tum yotum problem topic lang pot lote ni apa mo same nang je lo jen inglong son san school long ke nang litum lang pon tha je mane un te summer vacation ta nang ni kwan an athi people lo athe hada inglong school ke la ano jen lang tum dali sap su dali han ke chop hanata ning choparong student la anglo dali tum lang ma ni tum ke dak pon to te dali han ke thang lo sami hada ke la ano jen summer vacation ta nang ni lo kwan athe asap so sami alang tum chorong dat long ama non ke la son che plan de lo jen summer vacation ke mo phit alam lo sami la class ke donang ji pugrata alang ni tum ke no son teacher phane ka sorsa so se man de lo sami do pick no son dali tum pu chin thong le lang pon bo sami ong dong school long e son lo jen mane hopta murot ekbar da madu ba chiklu jon pen ekbar ke da madu aro ong dong school long ke lang pon bo te ka prek aphan se ke toy du hajira system da du alang li jok sila an tu padu bitung te alang li asa kuri ke la ke bang han pidat be mulu kalima kortenum kalang mati la sini li tung ke la hai lom ni tung ke esi cepat du dunji athe jelang pon te ahok kalang lo je kar biang long long hello asong ke ong ne ahok cetame ong dun alam long ke mane pot bate lam the sepak lang ke tum la son adu do no son sumila rong hang pi akes long le lang pot basami kalang lo je ni tum ta student lo la hai ke sami ni tum ta neng ji nang kok lo athe sumila rong hang pi akes song ke lang pot bate alang ni tum ke ba cholang rem kali dang ho te cholang rem kali prote lake kosolo mi thodu nang ni mati kalima mi ke thor alang tum arai na ve thi lot pasame alang tum ke appearance pen permission long li mati la ke thor nang ni la ke sita me non lang pon lote ka prek ake song non nang li tum lang motha asami samun ni tum nang li tum ta media ma thek long lo jen asami samun ni tum ha non pening kan nerkep bak dolo bodi la pu singer tum kathilang kang thilang sonang ki jui tang ho amala sohot la karbida alian ta hadake boro arong si mili ke karjulo hadake karbida ali ba unu mane pukon da do ba boro da do hadake stame non etum hadke dilo tuin anon ke jo bange karbida ma chot hala sot ka che song la alo jen karbida me chok che karbida me nili tum a leng hana pachi pilot tu ke la pu chelang kon ple nili tum aingjer sumna hang pi alam ke people tum pakar itu kudang pet prote karbida me ko song la ple sok pu na me sok ingtir che song po ahur pat do po mo lom solote ing samiri po kaneng je pilo je ha amuka atum ke alidar tum ke poisa chode ta ho ba ha political party tum lo che jorda ta ente la kaneng je tu wango ditum ke choche tum che song nang ente mote kalima ode to dasi nilitum mangke nang chuni lilo jen nitum youtube non gen jitu generation jet tum un an same nitli tum long na chap dun nang chiturun to bese nili tum ke nang tuni lo ake member ke non nitum long udam pete do na jitu dak do same member o le kam chuni budakali ho kalama ke non son political party pe nitum lang pot bote non son BJP puno ke chenga ko ke la tum ta ba duita sipan se hai kon chok ba ekta po ke alang tum ta la an je Atul Bihari Vajpayee hut ke ekta sipenta alang tuma sarkar ke rem hok ano lutup ano
la ana situation ta dulu ami ni tum non dang ke bang ke pho dak che tong ke mo ar sin ni tum non si non pen hala pila angkur dong si tang kon pameka landung pameka bete la so asong la so a rong ko same mu ra ba phan stame oxygen tilong po ko sinili ba ning che thelo lang pon ble chat outside lek lep ta mane men ke athi dolong la pen ok kala ta me ni tum ma ke la ba klap ta ning che pilo chen ni tum ke la ke ili jung ali hanen ni tum ke klem ali la ke ni tum society phan একটা awareness ke wani bate asapso kitchen phanjis ni tum ma ka bor ipon po kusi kama thapon no la pen kadu kare kar deng lo harat thanda na chuni wi lo jen ni tum phan nang chawap pun po kusi li ba ning che theng lo la pen an le che ni li lam ting ta ni lo ka dom o la bang ke hok lo ma tha mi la no sta me dong sin li tum lang pon pro te ni tum kar deng lo sa driver lo ta dok pik a hok lo non son ni tum ka che song noi ili karbi si che song to ti sa me hala driver lom ta ni li tum ma long le long nang do lo la pen nang ki do arai ta do lo kalang sis do ile kalong ke driver tum ke na do arai do lo ta si ni li bang ka ma tha bon ke mo pi jo pen ke non son la ka prek non son la driver tum ta dak nang jrap tum ko si ni li bang ning che the ik lo he la dak pen non son ni tum karbi tum dat ka che song ku ta lan edet mane pon bote asapso kene dalo no ka ding long ke tudam pe ka pre ka driver lum ta dopik he ta meni libang kama thapon dong sidak dong selang panang don wa dalo te tum ang ton a driver tum ekta unity do pola pen mane nitum ka che song no awareness no asapso sta meni nitum ta rd do chat po kusi kama thapon no lage kalang lo nitum ta la si nitum ta genji kusi birong lo da ke mane muthe dak ba ke lop poni ho tribal tum an ke dak ke dang tu long lo kusi ni dang lam klarang chipi lo dak pe la pe nang jap pun po si kama thapon lo